baminto kera omonto otoroche obosooku tari tari nyambacho bweka. Na inche nabo ntarete nomogaka ominto, ekero twaumeranete omweshimiwa Steve Mogaka Noara, ntwaikaransete tokarika egento. Bono gavana ntobaise negesongo giakong'ete gose negeswahili, bono ntokomanya. Nonya nekero toigete aaria borabu, totwamotebia ng'a ekero ogotenena aiga togogokaba, gogotenena otebie president ng'a intwe totagete orosie enyagitari enga buna eria ya Mama Lucy, mpaka tokamobangera eria abang'ina Nairobi. Bono gotokirete aria, tokonyora omogavana otenene ng'a tunaomba hospitali ya mamama. Korende togosinga mamama naende ng'ai otwatete ng'a hospitali ya wamama kama ere ya mama Lucy Nairobi. Bono ere ogochokera otere ng'a rahisi rahisi torataka hospitali ya mama mama. Korende ekabogamba eki omogabana akaegwa edata onyora ng'a amamama namange Nyamira osabeire nyagetari ya mama. Igo rende naintwe nabo totanganyete igo, nabo moko mokonya mogoikera omogabane mwamoteire gocha go practice, ekero agokwana ase president omanya buya. Nonya keroka, intwe ntomotebetie asabe orobago ase obomaene. Steve nagotebi, intwe ntomotebetie ng'a saba orobago. Intwe ntwamotebi ng'a obwakere president mbuya mono arosetie nyagetari ya keroka, naende omotebi ng'a tunakuomba your excellency uende tena ututengeneze hospitali kama hii kwa constituency ingine. Bono gotokire ta tokonyora gavana ogoteba ng'a mimi your excellency ninaomba chikoni. Bono egeswahili negekong'u eh, nabo mokorigereria. Nonya Joe Biden aria ng'umbu, ekero arora ng'a biakong'ire, iga abwatogete akaereria.